Allah di dalam rimbo oh ada si cerek malang di dalam rimbo jatuhlah sularo lama timpo batimpo oh jatuhlah sularo larang jauh tempo bati nimpo nae nanta dicarito olah nombor ladu kini lama suat akan nombor latigo ora bana larang rantau dia la jangan aku lah bisa besuai membawa tola dapet karajo tatap mandi nak boleh cari barang bekas lain. Oh di rumah saja badan mandi biarlah dapat bakar aja mandi ndak boleh susah-susah mandi. Oh mandang katonyo ada di anak menangi badan diri abelio lain dua angkeknya tadi nak kanduang dangakan bana danga di dapa nak mandi lesa bananyo nak keto dapa yo nak lain dak latuo bantu iko dapa ndak acu bake mandi dapa ndak sayang bake mandi karano dapa bukan darah daging mandi anak dape waktu ketek lain ndak mandi dapa buang dapa
Oba itu kato badan Abel mandanga kato dari mande menyimpu badan si dapa sujui ke kaki badan mande oh mande sayang yo dapa mande oh jangan mengecek mande bantu itu mande mohon dapat kebake mande kok lai mane sayang kadapa kok ibu mencari dapa jangan sabui jo anak angke sabui lah darah oh daging mane oh mane jangan disabui anak dape mane. Oh, kalau di badan mande dari dapa dari dunia sampai akhirat nan mande indak banggap indu angke indak banggap orang lain sabantu mande kontan dapa ba itu bana katoinyo. Oh picayolah badan diri mande picayolah di kato dapa mande. Oh kok sempat sukses badan dapa kok sempat dapa dapat piti indah bagian kana lain kau untuk mande oh piti dapa mande ba itu kato tangiang anak Tuhan. Oh mancalianyo adapa manangi mande atau lopa bayi ibu na mande la manangi pulo manitia aye mato mau jalabe aye mato mande mencali mande manangi oh mande sayang jodapa mande. Oh apuilah aye mato mande oh jangan menangi badan mande kok le ibu mencari dapa kok le sayang mande kadapa jangan menangi mande badan mande Tuhan. Oh jangan menangi indah badan mande mohon dapat kabake mande mandanga kato rupo itu senang teraso hati Abel. Oh alanyo apui aye mato baranti menangi keduonyo ba itu dapat Josi Abel Tuhan. Oh abi harinya baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan sebulan jo 2 bulan abi bulannya baganti tahun setahun jo 2 tahun tamat badannya di SMP menyambung langsung ke SMA sedang di bangku oh sekolah lah satu oh sedang di bangku kelas 1 sedangnya dalam pendidikan usaha tarui menarui menjadi soto karajuo badaninyo
Oh tumpak di badan buyung dapalah bisa membawa oto nyola bisa. Dek pandai duitnya jo supir oplet belok kota. Dek lah pandai menyupir otonyo simpan piti segala sekete. Piti nandape lah nyo simpan ko ada piti tak simpan nyo buat sim di sidang apa. Onyo buat simnyo di sidapa itu rencana badaninyo piti dape ala bersimpan untuk mengurus sim rencana. Anyo sadang SMA-nya kelas 1 piti dapet diagian bake mande ba itu juo badan dapa. Oh indak to bilang lamo bana indak disikodo di palamo. Abi hari baganti hari abi hari baganti pakan sapakan jodoh pakan nabi pakan baganti bulan. Osa bulan jodoh bulan abi bulannya baganti tahun. Tumpak di badan dapat tadi dalam SMA kelas 2 tuan. Dalam SMA-nya kelas 2 yo balam taranggo ate tanggo manyang tahu raya te pintu salam ta'azim badan kita alias sekete tentang itu. Tinggal dapat sekutiko duduk di bangku kelas 2 dalam SMA balik sekolahnya bawa oto ba itu jua karajonyo. To tinggal ninyo di sinan to japui si Bu Reni saratonyo badan anaknyo nananak nandapit tadi. Nambah namonyo agi Yuli Putri ba itu bana badaninyo tumpak di badan Yuli Putri nyo ala SMA pulo duduk di bangku kelas 1 Oma alunnya Ibu Reni tadi dek sayang kabakeknya tumanyo badannya mau piek tadi iyolah anak badaninyo dek sayang kabake anak. Oh babalian oto baru cie lah pakai oto mewah pe sekolah ba itu badan dirinya iyolah upie Yuli Putri tuan. Oh iya lau pia Yuli Putri yo ala bawa to sorang nyo pandai menyupir sorang ba itu badan ninyo tadi awak bertambah gadang juo badan bertambah larancak juo di malo badan dak karancak awak tinggal rumah rang kayo di rumah rang mewah nyo tinggal urang barado lakan namonyo pengusaha lah badan ninyo. Kalau nani Bu Reni tadi 3 kantornya pak di Jakarta pengusaha nampak yang sukses ba itu badan dirinya
Ala kato ibu Reni, oh laki lah gadang anak ibu, laki lah gadang anak ama, buli ama nak ke kantor lai, kontrol lah kantor katigonyo, iyo di umupie na Holayuli putri Oh iya diupianya Yuli putri ba itu bana badaninya ndak guna to bilang lama ndak paralu to etang lama sedang coy itu kita bilang to japui dapa jamandanya Oto japui dapa jamandanya sedang di badan ninyo tadi maalun saja badan ninyo. Oh kalau nan buyung dapat tadi balik sekolahnya manambang pai jo oplet belok. Oh tama Opa ijo opletnya belok kota ba itu kerajo badan dapat tio ari sebantu itu. Oh tumpak di badan Nabil tadi Indu angke dari si dapa awak bertambah tuo juo badan bertambah litak juo karajo kare nak talok lai kadang-kadang talok pengulung kadang-kadang talok berjalan kadang-kadang di rumah sajo. Oba itu nasibnya tuma badan Nabil iyo Indu angke dari si dapa tapi dapa ko sangat pandai bara piti nanado lah diagian kasih Abel Tuhan. Olah diagian kasih Abel iyo kabake Indu angke nyo indak to bilang lamo-lamo Abi baganti hari abi hari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan Abi bulannya baganti tahun ala setahun 2 tahun tumpak di badan buyung dapa lah tamat dari SMA Tuhan. Oh ala tamatnya dari SMA setelah tamat dari SMA babalik badan si dapa ijazah sudah di tangan lapor sudah diterima pulang ke tampe mande angkenyo. Oh setelah tibanya di rumah alanyo agian lapor jo ijazah iko lapor mande iko ijazah ambola tamat dari SMA mande. Oh awak lah tamat mande dari SMA mandang kata rupo itu jawapan badan mande manangi mande manjawe onde dapai anak mande.
Oh kalau lah tamat nak dari SMA, kalau menurui jalur biasa, tentu kuliah nak mandi, tapi joa mandi mawai. Awak jale indak berpiti, awak orang bansik dalam kampung yo nak. Hoba acaronyo dapat kuliah, joa biaya nak bakuliah tuan. Ojo biaya bakuliah mandanga kato rupo itu menjawab dapat lambe-lambe onde mande sayang jo dapat ndak perlu menyambung lain ndak perlu bakuliah. Pandai saja dapat tuli baca lamujud tuma badan mandi biaya ndak dapat menyambung dapat membawa oplet belok kota biar membawa oto angkot mandi. Oh biarlah membawa mande oto angkot biar itu kerajo dapat mandang kata rupo itu menangi badan diri mande onde dapat ya nak mande yo nak. Kok kamambao na oto angkot na susah juo badan si dapat tentu sim lekang buwe ala badan ang punyo sim mandanga kato dari mande onde mande sayang jo dapat biarlah menjadi dulu supir tembak biar menjadi supir serep sama laki ado basim karena kawan membawa angkot banyak tahu di badan dapat sama laki mande dapet kerajo biar bawa angkot dulu supir serep biar menjadi supir tembak. Untuk mencari biaya sehari-hari itu bana katoinyo mendanga kato dari dapat sanang hatinya pai indu angke Tuhan. Oh sanang hatinya pak indu angke abiari sari itu abiari baganti hari abiari baganti pakan alas pakan nyodu pakan ba itu badan labu yang dapat. Naninyo tetap bawa angkot menjadi si supir tembak supir serep leka namonyo di sinan badan buyung dapat. Yo sadang menjadi supir tembak awak mencari luangan karajo juo ko ado bukaan karajo si dapat cari karajo Tuhan. Oh si dapanyo cari karajo ba itu bana badaninyo ndak guno to etong lamo bana. Oh ndak paralu dibilang lamo maalun badan dirinya sadang coy itu to tinggan to japui pulo Ibu Reni. Naninyo jo Ibu Reni iyo la jo upie tuma Yuli Putri tadi ndak disiko kok dipandang naninyo upie Yuli Putri lah tamat dari SMA tarui kuliah badaninyo pak Otarui kuliah badaninyo maalun anak rangkayo nang kanda nak kawataga amana pinta badanyo nak kawalarang di mandenyo nak kawalarang di amanyo pinta bulia kanda walaku ndak nambah taga cie ju ba itu inyo Yuli Putri Tuhan.
Oba itu inyo Yuli Putri kini di dalam bakuliah sedang kuliah badaninyo. Yo sedang dalam pendidikan ko ado wakatu pere nyopai kakantu mamanyo pai kakantu la mande. Ola Yuli Putri oh indah tabilang oh lamo laban madek lamonyo bakal lamon isinan badan dirinya mandak guna to etong lamo bana yo sadang cuy tu to tinggan to japui badan si dapa duo join dua angke inginyo mae dua join duanya angke inyo sedang mau tajuo di rumah sedang mengeceknya badu onde nak kanduang dapat sayang mandi ndak ado karajo lain untuk lain membawa oto mande yo takui nak kerajuang menjadi supir oto bekonyo dapet pelanggaran membayar utang badan awak juala utang nak kadibayar warang banse dalam kampuang na Rambanse mana dalam kampung jangan untuk pembayar utang makan saja payah mencari jangan untuk kadibayar utang berjuta-juta untuk biayai duit payah ba itu kato badan abel bayi boy nyoma ngecek onde mande dengan bana danga di mande kato awa kalau itu namande kaban namande jan takui pulo walau karajo membawa oto walau menjadi supir oto nanambo tatap hati-hati nanambo tatap hati-hati ndak awak kamanggai-manggai picayola badan diri mande ba itu bana katoinyo mandanga kato badan anak yo takui dapa badan diri mande mandangang pai joto mandanga membawa angkot belok kota yo talabi takui badan mande cari sajo nak karajo lain dain nyopado bao angkot
mana ba itu bana nyokok dibilang indak to etong lamo bana ndak para lulo do to etong lamo madisinan kalau kok dipandang yonan hari sari itu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan mana ninyo si buyong dapat karajo tata bao angkot o tuane oh karajo tetap nyoba angkot itu bana badaninyo oh disinan kalau kita bilang deinyo sedang cuy itu tinggal dapat sedang bawa angkot to bilang inyo Yuli Putri sedang di dalam berkuliah sedang di dalam pendidikan badan bertambah kadang juga kawan-kawan bertambah banyak apalagi nyo na laki-laki banyak bisa yang pakai inyo di malo tak kesayang kebake Yuli Putri awak rancak bawa tomewa mae mawak rancak bawa to mewah di malo kawan nak kesayang di malo kawan nak kesuko yo indak to bilang dopak bilang lamo sedang cuy itu badaninyo iyo di dalam bakuliah tapi tumpak di badannya tu Yuli Putri cuy itu banyak orang nan sayang dah adonan dalam hati mai mana ada donan dalam hati mangkonyo indah dalam hati kok putih terlebih putih bana kok hitam terlebih hitam bana kok tinggi terlebih tinggi bana kok pendek terlalu rindin bana mangko ndak nio do badannya tu masa kutiko mangko ndak nio Yuli Putri ba itu bana sifat Yuli awak orang lain gak pamilih mai awak orang lain gak pamilih cuy itu badan dirinya indak to bilang lamo bana maalun badan inyo tadi agak upie sedang sekolah iyo lainnya Yuli Putri kawan-kawan banyak nan sayang banyaknya ingin berkenalan sekadar kenal nyo tarimo
tapi kok jadi kawan tio ari manarimo kasih jo sayang alundo suko badani nyomai masa tahun jo 2 tahun ninyo di dalam bakuliah lah sampai kampe tahun ba itu badan dirinya sadang kuliah rupo itu to japui dapa jo mande Oto japui dapa jamanenyo agak di badan diri dapa Odek lai pandai nyobai matlah dape mambuwe sim Olah donyo punya sim sorang ba itu bana badaninyo agak di badan buyong dapat Odek lah dopanyo basim sorang lah nyo ambil lo angkot cie storinyo sekali sarinyo menjadi supir sah Atuh menjadinya supir satu ba itu bana badan dapan dak paralu toetong lamo sedang membawa angkot juo Okok dape piti badan dapat diagian kabake mande o mande sayang jo dapat simpan lah piti elo untuk biaya badan awak mande Oh untuk biayanya badan awak mandanga katonyo dari anak menjawe mande kesi dapa onde dapai anak mande Ojan mande sajo nak dapa pikiran dapa ko ukuran bali baju bali lo baju ukuran bali sepatu jan mande sajo nak dipikiran Tuhan Oko adona piti tersimpan kok dape piti badan dapa bali lah baju nangga elok bali pakaian gak bamode cukui sarawa batarompa bali sepatu sekalian kok ado piti bali erloji Ba itu kato badan mande dapa batambah nak gadang juo lah 5 tahun nak tamat SMA lah gadang koma nak mande yona Ho pandai-pandai menyimpan piti ko ado pacalon untuk dapa ko ado orang nan suko lah patui babini na anak mande Tuhan Lapatui babini mana anak mande kok babini dapa anak mande na mande indak kamalarang na mande indak kamanaga tapi kok ado jodoh dapa yo nak
Mande magisaran bake dapat janaro di kayu urang, janaro di ranca urang. Mohon lama dan diri mande cari bini sabana bini kaganti induana. Badan dapayona mande batambana gae juo tuan. Onan bini nang kadapat tari yoko dape kanda dari mande sayang kadapa ibu kamande suko kadapa sayang kamande itu padusi ndak akan dicari jan tahu didapa sajo. Mande ndak ado dona punyo anak harapan gadang bake dapat kok sempat sakit badan mande pabean mande latu paurus mande kok sakit yona. Oh itulah padusi nang kak dapat cari ba itu bana kato mande mande manangi pai mangaban Tuhan. Oh mande manangi mangaban ala kato badan dapa onde mande sayang jodapa. Oh kok kababini nang kamande kaban lunado pangana dapa jangan pangana kababini becewe ajo awak lunado jangan pangana baru matanggo bapa cerawa ndak ajan ba itu bana katoinyo. Mandanga kato bantu itu aja wapan badan mande. Honda bully dona sabantu itu dapa batamba gadang ju lapatui bacari jodoh dapa na Lapatui pulo dapa baru matanggo mande tadaga manimang cucu ba itu kato badan mande mandanga kato cu itu balaka galak badan dapa. Oh mencari anaknya galak badaka mengecek mande kadapa mangako galak anak-anak mande di malo mande ambo nak kagalak babi ni alun anak mande bacucu ala bakandaan mande. Oco itu kato mande abiari baganti hari tinggal nyojo mande bantu itu to bilang upie mae holayuli putri Oto bilang inyo Yuli putri sedangnya dalam berkuliah. Indak to bilang lamo bana wak bertambah rancak ju. Oh kawan-kawan bertambah banyak, kawan banyak, sayang kainyo banyak dan sukonyo kayuli putri. Oh itu dalam kuliah awak bertambah elok juo tuan.
tumpak di badannya Yuli putri sangat menurui ketua-ketua amanyo, sangat mengikuti ketua aman, tak pernah menjauhi ketua-ketua ama. Nanyo kecean dia ama tetap nyo ikuti di badan Yuli putri. Enggak sepatah lu mencuba menjauhi kece amanyo. Baik itu badan Yuli putri, Yuli takun ke amanyo Tuhan. Oh Yuli takun kamanyo, indak to bilang lamo bana, ndak paralu to bilang lamo, maalun saja badaninyo. Oh sadang coy itu kita bilang sedang di dalam bakuliah, indak disiko di palamo, abi tahun baganti tahun, abi tahun baganti hari, abi hari baganti pakan. Abi pakan baganti bulan, abi bulan batu ka tahun, nindak disiko di palamo. Tamat lainnya Yuli putri, oh tamat si Yuli putri bakuliah lah sudah bawi sudah kuliah lah sudah Ola Yuli putri adalah tamannya bakuliah lah selesai wisuda badaninyo. Oh tantu batanangnya di rumah ajaran datang di bandenya. Oh ajaran datang di mandanya, nyoba oh tarui anak kakantue. Oh nyoba oh kakantue tio hari karuangan badan diri mande, ba itu badan Yuli putri Tuhan. Nyo aja nana elo-elo ikoko kantua nak badan ama, pelajarilah di badan anak ama, pelajarilah na elo-elo. Kok mencari letok jo komputer indak kamande ajan banayo na Yuli lah kata ujuo. Ndak kaparalu mande ajan, pelajari nak di dalam kantor, pelajari seluk beluknya, ba itu kata badaninyo, calik-calik marketing datang na calik-calik nak marketing datang, pelajari anan orang sabui. Besok Yuli juo nang kama mimpin perusahaan nanado, nang kama mimpin kantor nangko. Ndak ada lain daripada anak mama, ba itu kata badaninyo. Sebabnya Yuli anak mama, sebabnya Yuli anak mama na Jadi harus Yuli pelajari, sekian banyak karyawan, sekian banyak anggota kerajunan ada di dalam kantor, ba itu kata badan mande.
Coy itu katonyo ama Yuli lanyo palajari di badan Yuli dipelajari sekali dua kali de awak urang bapa didikan tamat kuliah kan namonyo mempelajari nak kapaya bana ba itu bana badaninyo mempelajari ndak susah bana Tuhan mempelajarinya ndak susah bana coy itu bana badaninyo lanyo pelajari cie-cie Hoko ado datang marketing lain iko caro juru bahasonyo iko caro pembicaraan ba itu dalam tangkap penuta iko untuk saham na masuk iko untuk saham keluar ba itu katonyo Yuli Putri anak bertambah tahu ju Tuhan sehari jodoh hari abi hari baganti hari abi hari nyoba ganti pakan nabi pakan baganti bulan nabi bulan baganti tahun setahun Yuli mempelajari la putri dinyo hola perkantoran Olah jale di badannya tumanyo ya tuma anaknya tadi ya lainnya putri tadi dek la jale denyo cie-cie ya diopie Yuli Putri lanyo pelajari matang-matang la jalelo di badan mande manso anaknya ala tahu onde nak kandung nak Yuli Putri de anak mande la menguasai mande indak ke kantu lai ko kantu indu nak di badan awak kantu cabangnya ada 2 buah Kau nampak lu kantu indu kau nampak lu kantu nampokok nani kau anak mande ala tahu laksana hati badan mande na Laksana hati mana badan mande coy itu kato badan mande nyoyo lainnya ibu Reni ba itu badan dirinya tumpak di badan Yuli Putri sajaklah tahu menguasai perkantoran ama indak kakantulai la Yuli seorang pai pekakan Tuhan La Yuli seorang lai pekakantu ndak ada kakantu lain namanya lah di rumah saja jadi ko ada urusan kantu itu urusan upie Yuli Putri ndak ada dopa urusan liau dek sayangnya pak badan diri amanya dek sayang ama ke Yuli Putri Sawakatu liau masih duit segala kekayaan anado bali ate namo Yuli Putri la Yuli Putri
honan punyo lakan tuei Ate namo sore-sorenya dalam perkantoran lah. Ate namo Yuli Putri itu sayang badan mande. Yo cie kantu indunya di Jakarta 2 buah kantu cabangnya. Ate namo si Yuli Putri yo tuane. Ate namo si Yuli Putri di sinan kalau badaninya de ala pasawantu itu tamasuk rumahnya nanggadang indah do ate namo ama bali ate namo Yuli Putri. Onde nak kandung nak Yuli Putri buek lah rekening nak KBCA buek rekening KBRI itu kata badaninya buek rekening nak gak ampek buat namo dalam saham-saham mande masukan ke rekeningnya Yuli Putri dan di rekening mande juga nak Mako mande nak bertambah tua ma bertambah cadai juo beko kok pendek umur mande nyo ambil pulau di nan lain. Ba itu kato badan mande calilah nak elok-elok 3 nak kantua badan awak nan cie kantua induk nan 2 kantua cabang surek-surek dalam perkantoran dak ado ate namo ama. Ate namo Yulina anak mande 100 rumah na mewako ba itu kato badan mande 100 to nak nyonan ado biar di kantor biar di rumah ate namo badan anak mande mande ndak nam berkaitan jo ama do nak cie juolate namonyo ma badannya tu ma Yuli Putri ba itu bana kato amanyo. Jadi asalanyo ma piti di rekening ate namo di rekening ama kan pinyo Yuli lai tahu. Mandanga kato rupo itu walaupun tahu mapin rekening elok di dalam rekening Yulina elok di dalam rekening Yuli mandanga kato rupo itu de ama nyobana mamarentan nyobuek rekening ke BCA selesai buek rekening iyo lainnya rekening BCA nyobuek BCA 2 buah baru BRI dibuek nyomai BRI selesai ma BCA sudah rekening ado di tangannya
sagalo piti nanta simpan iyo lapiti amanyo tadi masuk karakening yulipu.